Okay lo guys, may adlaw no. Welcome sa akong YouTube channel, ang Goal Guy Vlog. Atag sa tag probables no. Yagapon guys, happy ta ka on the spot sa 093 no. 193 ang ato guys, gi-syndicate. Gi-slide jud siya no. Gi-slide jud siya guys. Okay, hatag tag probables karon guys, may tag certain ta karon mo bawas ta karon. Okay, una taning nagpakita nga trifle guys no. Trifle o double. Trifle 55 guys o double na 515. 515 nga double guys o trifle nga 555. Shout out mo sa akong mga solid subscriber na salamat sa support guys. Okay, ato nang ipakita ang hearing combination karon guys, no? Mga hearing number 901 guys, mayo ni sa hearing number no? Hearing number ang 901 karon guys or 109 no nga plastada. Mao ni mga hearing number 509-603-649-901 hearing number guys. Isunod na to guys ang best combi karong adlaw guys no? Best combination karong adlaw guys. Okay, mao ni best combi karon guys. Mao ni atong best combi karon guys. 736, 731, 735, 731 may atong pinaka best guys. Pwede rin yung usbon ang plastada guys ha. Pwede mo mag 137 baron guys no. Or inyo isindikit sa daang uno guys, pwede mo mag wrist back nga 730 guys. Pare. (736, 735, 731 guys. Amo ni itong best kumbi karon guys ha. So wala pagka-follow sa ko guys no, i-follow ko nyo guys sa akong YouTube channel, ang Goal Guy Vlog. Okay, balik to pakita ang hearing number guys no, mao ni hearing number guys. 509-603-649-901 hearing number. Hearing number guys. Live ta karon guys. Oh, di ni live guys. Gi-record na din. Oh, best number guys no, best number. 731 may pinaka best na to guys. Pwede mo magpa-race back og 730 ha. Okay, kana lang guys no. Mag-shoot no. Maraming salamat sa mutanaw ni kong i-upload guys. Hope to win. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you sa support. Okay. Bye-bye.